Vean, mis amigos, estamos aquí en Puebla, en Cholulita. Saludos desde Puebla, Cholulita. Acá en el sonido del Polymarch en Cholula. Aquí con toda la banda, todos los compas, los amigos, los my friends en el Atenas. Nada más. Carro de lujo. Aquí está el Argel, acá está presente. Y buen músico. Y pues a caminar para llegar a la tocada. A ver al Polymarch. Porque realmente hay un chingo de gente. Vean nomás toda la gente que está. Ahí está su trailer, sonido. Todo su equipo de producción, luces, torres. Somos un chingo de cosas que ni yo sé. Como pueden ver, había un poco de fila. Pero pues ya nos formamos y ya pasamos rápidamente. Aquí en Cholulita, a uno de las pirámides, en las canchas deportivas de Quetzalcóatl. Y pues ven, ya entramos y pues están las carpitas, porque como es una tocada grande, pues hay de comer, de beber, de todo. Esa es la pirámide de Cholula. Apenas están poniendo los puestos. Todas las carpitas, todo bien enlonado por si llegara a llover, porque estaba un poco lloviendo ligeramente. Hay un escenario, porque también va a estar la arrolladora, Banda Limón más tarde. Pero venimos para ver el Polymarch, escuchar sus músicas ochenteras, noventeras, música disco. Ven, eso es lo que les digo. Ven todo de beber, que el pulquito, que la chelita, que el mezcalito, todo eso lo ven acá en Cholulita. Mastermind.
¿La conocen? A ver qué tal se mueve. Arriba la mano derecha de todos ustedes. Más arriba, ¿se tiene que ver? Arriba. Oigan, esa es la parte de atrás del sonido. Aún hay gente y es que ya es un poco tarde, pero vean cómo está todo el equipo, sus pantallas, su producción, sus bocinas, sus cables del Polymarch. Esa es la parte que no se ve, porque creo que bajó 5 trailers, no me acuerdo bien. Y para hacer su armado de todo su equipo son como unos 2 días, para que se lo esté tocando como unas 3 horas, 4, 5 más o menos al día nada más. Tarda más en desmontar que en tocar. Pero van a estar todos los trailers, todo ese equipo, las pantallas, trabajadores, todo el Polymarch con su música disco. Y pues vemos, amigos, si les gustó el video ese del sonido, que fue muy improvisado con la cámara, y pues es todo. Ya pasó el sonido, ya pasó la noche, ya pasó la fiesta acá en Cholula, en Puebla. Si les gustó, denle like, suscríbanse para más videos. Bye, my friends. Bye.